Udah Pak Haji, di rumah tadi sama ojek. Iya. Situ nggak ngojek? Ngojek? Ini lagi ngopi. Kalau orang lagi kerja, kebanyakan nongkrong di warung. Kapan mau sukses? Kapan mau berubah? Iya, bener tuh Pur. Apa kata si Ramli? Iya. Kalau yang ini cocok kagak? Ini lebih cocok, Pak Haji. Iya. Kenapa lu ketawa? Yoman. Pak Haji nggak pantas pakai topi begituan. Yoman. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Lo, Mot. Mau ngapain? Lagi nyapu ya, Mak? Ya iya. Itu, Mak. Anu. Apaan sih? Kalau ngomongin jelas, Mot. Itu, Mak. Yang namanya Denny masih sering kesini nggak, Mak? Denny kakaknya Desi? Iya, Mak. Ya masih. Emang kenapa? Nggak apa-apa, Mak. Cuma nanya aja. Oh, seperti itu. Ya udah deh, Mak. Saya permisi. Oh, sono gi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang ini modelnya biasa aja. Yang itu coba, Pak. Yang ini, Mas. Kalau yang ini berapa? Duh, maaf, Mas. Nggak dijual sama saya, Mas. Lah, lu kan jualan topi. Kok kagak lu jual? Gua heran. Bukan gitu, Pak Haji. Yang itu topinya udah ada yang mesen. Bentar lagi mau diambil. Siapa? Nggak tahu ya. Lupa. Itu perempuan yang ngojek di pangkalan sana. Mimin? Iya kali. Tapi dia tadi pesan sama saya untuk minta disimpenin. Mungkin karena uangnya kurang. Tapi nanti sore mau diambil. Bapak jual ini ke Mimin berapa? 100.000, Mas. Gini aja, saya tambahin 5.000 jadi 105.000. Topi ini buat saya. Iya, ngapa lu, Pur? Kagak baik begitu. Si Mimin udah pesen. Gimana sih lu? Gimana, Pak? Gimana ya? Saya tambahin 5.000 jadi 110.000. Ya udah deh. Cakep. Yang penting dagangan saya laku. Mat, lu mau kemana? Mau jalan aja. Mana apa, Bang? Temenin gue main catur sini. Ah, ayo, siapa takut? Ramli. Mana lu? Pak Haji. Sampai sini. Bagaimana kabarnya, Pak Haji? Iya. Kabar baik. Kemana aja lu? Baru pulang? Ya, gitulah. Kangen juga. Cuma namanya kalau orang mau sukses, sekali-sekali ninggalin anak bini nggak apa-apa. Ya, suka telepon rumah juga sih, alias suka saya telepon. Ya, walaupun pulsa aja mahal ya nggak apa-apa lah. Iya. Lu udah kenal belum? Ini si Pur. Purnomo. Oh iya, tukang ojek kan? Iya. Iya, kemarin ini rebutan. Berantem sama temennya mau nganterin Ai. Pak Yanto, tahu gak cowok yang sering datang ke rumah emak? Kakaknya si Desi? Iya. Kenapa kakaknya si Desi? Datangnya keseringan, Bang. Lah, kenapa? Apa salahnya orang datang keseringan? Kecuali dia datang sekali, terus pergi, barang-barang di rumah pada hilang. Itu maling namanya, Bang Yanto. Itu lu tahu maling. Udah, Pak Haji, di rumah tadi sama ojek. Iya. Itu nggak ngojek? Ngojek? Ini lagi ngopi. Kalau orang lagi kerja, kebanyakan nongkrong di warung. Kapan mau sukses? Kapan mau berubah? Iya, bener tuh, Pur. Apa kata si Ramli? Iya. Det, Bikinin bubur semangkok. Oke, Din. Bubur. Din, nyak lo sakit ya? Iya, ini gua baru dari rumah sakit. Terus, di sono siapa yang jagain sekarang? Sepupu gua. Nyak lo sakit apaan? Kalau lo nanya terus, kapan lo mau bikin bubur buat gua? Dik, nyari duit di Singapura enak kagak? Ya, kadang enak, kadang nggak enak juga. Iya. Gaji lu gede dong, jadi supir taksi di sono. Kalau dibilang gede ya nggak juga. Tapi kalau dibilang nggak gede juga ya lumayan lah. Iya. Berarti lu sering main ke sono tuh. Apa namanya? Yang patung singa yang mulutnya keluar air. Oh, iya itu patung. Badannya ikan duyung, tapi kepalanya singa. Iya. Emang ada kepala singa yang badannya ikan duyung? Binatang? Iya. Ya kagak ada dong. Itu cuma simbol doang, Pak Haji. Oh, begitu. Gue kirain ada. Makasih, Pak Haji. Iya. Saya mau ke parkiran si Udin. Lu tahu tempatnya? Udah, si Ojak udah ngasih tahu. Kasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua sekarang lagi pusing, Det. Pusing karena nyak sakit? Iya. Terus gua bingung gimana biaya rumah sakitnya. Kalau nyak dirawat sampai lama pasti kagak sedikit biayanya. Mas, selamat datang di parkiran Bos Udin. Maaf, kalau saya boleh tahu, Mas ini siapa? Kenalin, nama Ai Ramli. Ai cari si Udin. Oh, temennya Bos Udin. Iya. Mana dia? Bos Udin tadi pergi ke rumah sakit. Mungkin sebentar lagi tiba. Mari. Mari, Mas. Iya. Makasih ya. Dulu. Iya. Iya. Kagak usah, Din. Jangan. Lo kan jualan. Kagak dah. Nih. Gua jalan dulu ya, Det. Iya, Din. Semoga cepat sembuh ya, nyak lo. Iya. Terima kasih, Det. Iya. Ramli. Din. Waduh, gimana kabar, Din? Alhamdulillah. I denger you punya mami sakit ya? Iya. Ya udah kalau gitu sembari ngobrol temenin I makan ya. Gua barusan makan buburnya Dedi. Dedi? Dedi gede? Hah? Oh, sekarang dia jualan bubur. Kirain masih jadi satpam. Udah lama tinggal sama babenya di sini. Anak istrinya dibawa. Kita mau makan di mana? Terserah you mau makan di mana. Yuk. Sapri. Gua mau pergi bentar. Baiklah, Bos Udin. Ya.